السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Boum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mngu yarinike mwiso mwema, yaridjaanliye heri na baraka, yaripvwene shari sha ho wanadamu wa pewu, yaridjaanliye kasi wanadamu wa uhuma hunu duniani, yadjaanliye haina mkomori udjihundru harumwa dunia mafihi, ike nge harumwa heri na baraka, walo harumwa ze taabu, Mnyezi Mngu yazitowe, walo harumwa ze problemu, Mnyezi Mngu yazaranje, hauka hasontsi piya ngaridjuwa ya ukaya ze problemu ngizo, ze taabu ngizo, sha zibaki ndo ukaya rimombe, yaripve, yarikusudiye, hauka ngaridjuwa ya ukaya e communauté yahatru ni communauté ilo ndziro, communauté ya la plupart wanadamu wendji wakantsi ha roho mbi na uremana na uyengana, sha ndo omba Mnyezi Mngu mdzima yarikusudiye, yaridjaanliye djo kana heri, ho handza he Rabbal Alamin. Yavukishe o ujimlifu waho wa Komoro ntsi piya, na haina mwanadamu ikao uyenshi harumwa taabu, na haina mkomori ikao udjihundru harumwa ye masiwa ulo harumwa taabu, Mnyezi Mngu yaridjaanliye heri na baraka, yadjaanliye baraka na neema indji harumwa entsi yahatru, insha Allah. Merci beaucoup, ma sœur Mama Nadia. Watukufu, ngamina sujet lo très important, ikao ndo usiku wa leo niko ukana pause, yapvo ngamina zindji na zindji, bapvo hata ibidi mdru ende ya coiffe mbapvi, yadjirengeze mbapvi, yapvo karina ulatsa wakati mwindji, wakati ikao kabidi nifanye sujet mbili, sha ngamfanyo sujet ndzima, uka e sujet iyo ngiyo très important. Raha ridja ndjia harumwa e sujet, parce que sujet ikao ndo rilo nayo, ngamina sujet ya mwanamshe wahatru ikao yalo na wana waili, yadja yalolwa ni pervers, ye pervers wo baada hamlola, déjà ngasina 5 mois, hamrantsi hende zahe, e mwanamshe wahatru ha demande haki yahahe, bonjour Nian, e bwana waye hende hata mwambiya ya ukaya eka husubuti hundemande mahari yahaho, hau nikaziza ubabufu, ngamdjo huvumbua ukaya ye mwana yahunika ze kartasi, ye mbaba tsi nde mbaba wahe mwana. Subhanallah. O wanadamu wanu warenge nvuu, wa alaikum salam Karima Mbaye, haukaya wakantsi ha urendo wanashe wahatru naye, merci beaucoup Soleil des Îles, be wanashe wahatru, wo ngwao mafrene, hau wo kwana udjuwa urongowa, hau kwatsina na umaha wa wadailiya, waduwaza kaya Thuram, il peut pas laisser cette affaire. Je veux que vous comprendre, vous les kalbosh. Ntsina mbani nafasi, wala ntsina paro mbani nafasi. Je suis avec vous à Marseille, la plupart de vous. Je suis avec vous en France, la plupart de vous. Ntsumriyani eka ipasa nde mwanamshe wahatru, mwanamshe mkomori, karina uparo djori ya pervers na kabwabwa, ikao wandzo walole wanashe wahatru wa profite wende zao. Raha ridja ndjia harumwa e sujet, ndo umwambiya nya ukaya le 6 c'est bientôt, ngasi novembre, rimwambiya nya ukaya haina mwanadamu mdzima ikao nde mnidunga opvanu, la plupart yahanyu ngamrandzishiyao. Oui, Ali Amir Abdourazak, salut mon frère. La plupart, wa alaikum salam Madame Haddad. La plupart yahanyu mridungao, le 6 décembre, inshallah, nde concert, yaani nde ze ntsabuho zaho utamaduni wa Basha Mze Djibaba ikao rishemeza ngasina harumwa mezi mili, ya umlalikani harumwa la salle ya Magalan, hunu Marseille, ili mdje mparticipe, msaidiye dje midji mindrwadji na iko usaidiwa, dje midji mindrwadji na uko ufanya ze concert ne ze twarabu, dje midji mindrwadji na uko urenge ze mira yahao ne midji yahao, he ze concert ne utamaduni wahatru. Wendji ufanya madjilisi, wendji ufanya ndrongoo za journée culturelle, wendji ufanya ze twarabu, zila zontsi piya haundjiliya mapesa ili warenge ze midji, karidjalewa, bonjour Mama Nadia, ma sœur, karidjalewa gouvernement, wala gouvernement za mikowani warenge ze midji yahatru. Sha ngari amini eka midji yahatru yahe Komori, ye majevier ndo wakantsi djuma u investisse na urenge ze place publique zahe midji, na urenge ze midji yahatru ne mabangwe. Ngarilalika haina mwanadamu ndami, déjà ngamono Islam Said, c'est mon ami, c'est mon frère Ali Amir Abdourazak, wewe ngawe La Réunion, ngiyo ye participation yaho ngiyo très important, ukaya wo mwana wa Puha Djomani Moroni, nano Basha iho ndo hanyu, ngarimparao ni mparticipe ba eka nganyi hule, harimwa concert yaho Basha, tsi mpaka mdru yake sur place, ngiya participe, ngodjo djuwa uke hule, unandzisha en privé katuramu, ngamwandzo ni participe, haina mdzima harimwanyi, mlo yapvo hanyu ntsi pia, ngamono wendji Shamsia, Asia, ngamsite madzina hanyu, rimlalikani harimwa le 6 décembre ye concert yaho Basha, randzu nde rarenge zo mraya wahatru dje midji mirwadjina ikao, nyi urenge ze midji yahanyu, ngarimlalikaoni hanyu ntsi pia, insha Allah, rombe Mnyezi Mngu ukaya, haini yarenge za ndzia, Mnyezi Mngu yomuhentsiza utukufu, pvo bangweni kiyama, wala tsi mpaka mdru yadje harimwa concert, wala tsi mpaka mdru ya participe nyi kaka mna hudja, she participation hanyu ngiyo très important. Rimlalikani ye twarabu yaho Basha, le 6 décembre, harimwa le salle ya Magala. Watukufu, ntsula tsata wakati, juzi tsifanya message ya mdru ikao ya négligé mdzadze hahe, ya rantsi mdzadze hahe, ya mrantsi pvanda ngasina 7 à 8 ans, ya tsukao hafili hanaye, e mwanamshe hahe, yafa ho baharini, baanda ha négligé mdzadze hahe, ye bwana wo kadja déplace, yenda ya ho angani, yendo ha mdzadze hahe, baada mwanamshe hahe hafa ho baharini, baada mdzadze hahe hahuzuhani shahuza, yambe hunu Farantsa, ili yadja tsahe maesha, ya wangaliye, ye bwana wo hadja halola, habakisha ne mdrumshe, kadja paro pare ya mzaya, kadja paro pare ya ndo tlangani, rifanya message pvanu baada mdzadze harengwa ni mwandzani wahe, hudja hunu Farantsa. Ye mdzadze ola horengwa hudja hunu, mwana hahe kadjenda ya mmona. Mdzadze mdru, yazaya mdru. 9 mois de grossesse, de souffrance, qui t'a laissé dans son ventre, jusqu'à hata yadjia hulele. Yafanya mdzadze hudja hunu manga, ha négligé mdzadze hahe. Kadjenda ya mmona mdzadze bidi ya pashi. He message raifanya juzi. He message raifanya juzi. Hasibabu ya Mnyezi Mngu, ye shababi hapara mdzadze. Hapara mdzadze, maudu mardi, mercredi, ngudjo daoni mdzadze hahe. Si uhimida Mnyezi Mngu, raili izo rambao, katsuvumbwa dzina, katsupasheo, Mnyezi Mngu ngurukubaliyo dua. Mnyezi Mngu ngurukubaliyo dua. Rizamba, kadjenda bahari nguririyo, kadjenda bahari rimshangaza, sha ngwendo hasibabu ya Mnyezi Mngu. Raili haishia rirongowa, haishia rirongowa, ye hikima ne imani yimdja. Hauka mdru udjua ufanya message ya kutsova adabu, mdru udjua ufanya message ya kiudjewiri, Mnyezi Mngu haone ukaya, koma ndjuka ukubali ye kabuli yahe bwana wayi, raili bwana wayi nge pvanu ngupongozi, nguposheo, ngusafihi. O usilamu kodjamba mdru ya posheo, o usilamu kodjamba mdru ya fedhe, o usilamu kodjamba mdru ya de, na si ngarona wanadamu wendji wako upasheo, wako udeya, hari pvala ngwankozao. Ye conséquence udjua uyenga mwananyaho, humwombela dua Mnyezi Mngu haudjaniye dua ihuredjeyi. Wanadamu wendji wahundrwa ni conséquence, watso udjua ya ukaya, baada uhimi ha upasheo, na ufedhehi, na upatsa mdru aibu, na upasheo, izo Mnyezi Mngu hamba ukaya, من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Haini mwanadamu ya sitiri mwananya mdru isilamu, haina erreur kaudi yaloniyo, Mnyezi Mngu umsitiri. Wendji ngwahundrwa ni ma conséquences bahari ngwadjiona ukaya ngwao harumwa haki, ngwapvao sho Mnyezi Mngu nde mwenyezilipvwa. Kairi ridjere sezise, haini mdru yaleo ya ukaya hupasheo tsi ndjema. Izo ni kwamba pvanu mi tsido vumbwa dzina la mdru, mi tsido vumbwa famiyi ya mdru, mi tsido vumbwa mdji wa mdru, na Mnyezi Mngu nikoze kabuli. Ye shababi kado la mfanye message juzi. Haelewa hasibabu ya Mnyezi Mngu sha tsi hasibabu ndami, apvasa rizambao, hapara mdzadze hahe, hadji excuse, ngu déplace na wo uka Paris, sha wo uka mna mdji wa hule na hule Paris, ngu déplace nde yaone mdzadze hahe maudu no ushao. Vraiment, longue vie à toi. Mnyezi Mngu ngudjo djaza heri, haukaya mwanadamu ye udjua umenyewa akili ni shetwani, hau ye hawa nafsi ya mdru udjua ubabaisa mdru, hau ye manga imenyewa wandru ze esprit, haukaya ye manga imenyewa wandru ze ankili, wendji wadja hunu kwatsudjifikiria, ngwadjipvao sheo, ngwadjifedhehiyo harumwa ye ntsi ya Farantsa, haini mdru hadiwaza ukaya tsipvulwa, hau tsidja, hau tsipvulwa ni famiyi, vaut mieux nifikiri famiyi yahangu. Wa alaikum salam, ma sœur Mama Nizar. Watukufu, ngaridjo harumwa sujet yahatru, sha ngarambo chapeau, shababi rahurongoza juzi, message ndzima, sha c'est normal, uyelewe hauka nde mdzadze yahuzaya, kapvana hindru dja mdzadze duniani pvanu. Mdzadze nake mdjufumuo, mdzadze yake mtswavu roho, mdzadze yalatsi ankili, sha mdzadze, mdzadze, mdzadze kafanyisiha na mba mdru, mdzadze kaparta, ni mdzadze mdru kamtsaulia mdru. halafu ndo hamba ukaya merci beaucoup, merci beaucoup, baada rifanya message, hwelewa avant qu'il soit trop tard, we mdzadze haho, kaye ndo handza mbe nguredjei Komori, raha yadjaka hahuono matso kwa matso, pendant 7 ans à 8 ans, yatsuhuona, wamtlawa, watsuka uwapara, e mwanamshe haho hende yafu baharini, hasibabu ndawe haukaya haono ukaya huwadiwaza, ngwapvahiza mwanamshe hende yafu baharini, apvasa rizambao, izo waelewa mdzadze haho, wallahi ngudjoka content, nge content, nge fier. J'ai une question, tu rames, j'ai pas question de quoi ? Laisse-moi poser ta question, je vais répondre ou pas. Je suis pas là pour répondre des questions. Que fait si ma mère m'a fait du marabout ? Si ta maman, c'est une question que tu peux poser à un fundi. Si ta maman t'a fait du marabout, marabout comme quoi, par exemple, pour que tu l'aimes, iyo foti yahahe na Mnyezi Mngu, hwende yaone mgangi, sha mdzadze mdzadze. Parce que mdzadze haho, yapvo ndjadja harumwa sujet, hauka, on m'a posé une question très importante. Si ma mère m'a fait de marabout, ta maman, une vraie maman, ta maman qui t'a mis au monde, il va te faire marabout de quoi ? Si tu l'as négligé, tu ne donnes pas manger, kutsumtunda, ngudjo ufanya zigangi umbe mba hindri. Haukaya yapvo, iyo tsi ndjema ufanya nyigangi. Iyo tsi ndjema, o usilamu uharaza, ye dini yahatru iharaza. Sha eka hunégligé mdzadze haho, kutsumba mba hindri, no nde mwana haho, hende hata djihundru ha ndzia ndzia ya kishetwani, hende afanye marabout ne umbe mba hindri, umwangalie. Bon, yapvo iyo Mnyezi Mngu ndo udjo mswarifu, sha wo mdzadze haho, yapvo kutsina mana, urentsi mdzadze. Salut, wa alaikum salam, ma chérie, maman du cœur, mon bébé. Bahi ngarimwambieni ukaya mdzadze, mdzadze. Mdzadze mdru yo udjua, eka hufanya masahiri na nyigangi, est-ce que hafanya comme quoi yafanye ? Dja wanawashe wendji, wo udjua ufanya nyigangi, o wandru hawo wawandze, o wandru waume hawo wawandze, o wandru waume hawo wafanye mahaba. Zo tsi ndjema, ndjamba zo ndjema, ndjamba zo ndjema, izo tsi ndjema. Sha eka mdzadze mdru, hende hata haono mgangi. Ngam amini kaka pvatsi mdzadze adjo fanya ugangi, yambe bon, yafanya ugangi kadjuse mwana hangu muo, e mwana hangu nake mdjufu muo, e mwana hangu ake mtshavu roho. C'est impossible. Ngodjo mnégligé. Kutsumba mba hindru, kutsumtunda, kutsuafili hane ngudjo enda yaone mgangi, iyo tsi ndjema ngamrépété, yandzi yahundre mahaba yasome mwana hahe. Hauka ngapvo wadzadze wendji wo udjua ufanya wandru waume hawo wana hawo nyigangi, ili wana hawo watsipve wanduzao mba hindru. Ngapvo wanawashe wendji wodjo, nizo pia zo mkinishiha, sha Mnyezi Mngu naripvonesa. Bahi pvo ndjo kwandza nambe mdzadze, bahi ke à n'importe quelle erreur mdzadze yafanya. Mdzadze, mdzadze, mdzadze. Mdzadze. Nende yahupvehe ha mgangi, yahufanye djau sha mdzadze, mdzadze. On laisse pas nos mamans. Nos mamans, c'est nos sacrés. C'est nos sacrés. Watukufu, ngaridjao harumwa sujet. Ndo wambie shababi wika chapeau. Vraiment, que Dieu te protège. Baanda huyelewa. Raha mdzadze haho djasa Komori, hauka ka mdzadze haho kasi Komori hidja huona, katsudjo iza djwenda za mhundre, baada humnégligé 7 ans, ngudja paro mtunda, sha mdzadze mdru, mdzadze mdru. Maman Thuram, à n'importe quel va faire, c'est ma maman. Y a pas le moment que je vais avoir mal. Wala si tsi malaika ka mdru kadji uhausi. Watukufu ngamdjo harumwa sujet. Vous les hommes kaliboshi. Nyi wanaume kanyi kamwandza mtowe mahari. Je veux que vous m'écoutez attentivement. Parce que vous, nyi kamwelewa ya ukaya, quand on fait du mal à une femme, en plus ta femme, ou ta propre femme, ou ton ex, sache bien que t'as une sœur. Vous avez des sœurs. Vous avez des sœurs. Nganyina wanashe hanyu. Celui qui a une sœur. Moi, j'ai pas une sœur de même mère. J'ai une sœur de même père. Ngamina mwanamshe hangu wa mbaba mdzima. Sha mama Thuram hazaya ma jumelles, ma maman, il a eu deux jumelles. Wafu. Ils ont quitté le bas monde. Ils avaient 6 mois. Wakana mezi 6. Mes petites sœurs. Wakana mezi 6. Rangu siku wazalwa. Mnyezi Mungu hawatamani. Imakati yao tsikana 2 ans. Yapvo ntsuwaishelea. Mama Thuram haneleza ze ndrongoo zontsi pia. Mama hangu hadjo handza uka wanashe hangu ngwaona muo. Na Mnyezi Mungu hawatamani. Wendji wahanyu nganyina wanashe hanyu. Wanashe hanyu walolwa. Wanashe hanyu ngwaona wandru waume. Pourquoi vous êtes vraiment méchants à ce point ? Zabandru mlo ma méchants, wandru waume hanyu, wandru washe hanyu mwawalola, mtsuwanike mahari yahao. Wendji wahanyu wanashe hanyu kwatsunikwa mahari. Wei shababi ikao yalola mwanamshe hatru, yalola wana waili hata wararu. Ikao mwanamshe woyi yoka hunu Marseille. Hadja hadjuwa pervers. Ikao les pervers, vous les femmes, s'il vous plaît, essayez de penser avant d'aller. Faut pas se marier au hasard. Ya Thuram. Eka tsamba ngamwandzo ntunde. Je suis à Marseille. Wanadamu wontsi pia ngwadjo djuwa Thuram, il est qui ? Il est comment ? Il vit comment à Marseille ? Il se comporte comment ? Il était comment aux Comores ? Il se comporte comment dans son quartier ? Yeka ngamdjibaliyo helilo, wanashe hangu, qu'il pleut, qu'il neige, ngamdjo dore djuwe namna yahatru. Hauka mwanamshe ngodjo hulolwa ni mwanamme, tu cherches pas à savoir c'est qui ce mec. Uhundru kaula harantsi wana hende zahe kawangaliya. Harantsi mdrumshe kadjamnika mahari. Izo zontsi piya ngazidjiriyo. Sha nyi wanashe hatru. Dès que je viens de te draguer, je dis que je t'aime. Tu acceptes sans que tu cherches à savoir comment je vis ou comment je me comporte. Wende unipara. S'il vous plaît, essayez de passer un peu. Essayez de comprendre que nos sœurs, c'est nos sœurs. Nos sœurs, c'est vraiment, c'est nos femmes. Mwanamshe, wanashe wabali ya madzina mendji. Quand on dit une femme, ils sont ramenés toutes. Beaucoup, beaucoup, à des statuts. Quand on dit une femme, c'est nos sœurs. Quand on dit une femme, c'est nos mamans. Quand on dit une femme, c'est nos grand-mères. Quand on dit une femme, c'est nos chéries. Zabanga nyi wanaume ma pervers mtsotowa ze mahari. Mtsona ukaya vraiment, mwahifa watsina kamtowe ze mahari izo. Mnyezi Mngu kana uparo djo mpardonneni. Na mtowe ze mahari za wanashe hatru. Ikawe bwana we hadjalola mwanamshe hatru amhundru na wana waili. Hata wararu. Baada hamlola, wadja habaki nde naye kwadja durer même pas 5 mois. Alors que je sais que les couples, c'est rare en France, 99% ngwao ma célibataires. Mdru ngulolo mdrumshe. Ketsina nde mdrumshe udjibaliyo ndro. Ketsina nde mdrumshe ulo mwema. Ketsina nde mdrumshe mwazayo wana. Sha ze couple katsushinda za réussisse. Haukaya sontsi piya hani mdru habaliya fikira mbi na profit. Y a pas de honnêteté harimwa ze couple. Parce que mimi ngamlolo nihundre kartasi, mimi ngamlolo nihundre pvahanu nilale, mi ngamlolo ili nihundre mba pvahanu ndohenda nolala na udjuwa nofanya izo nandzao, mi ngamlolo niprofite mzade woyi haluwa, hani he pension alimentaire, ni ngamlolo niprofite mwanamshe woyi hasibabu de la CAF, c'est ça, c'est pour cela que les couples, ze couple kaso avance. Izo mi nandzo nambe hindri, ngamdjo ndrongoze mdjomba woyi. Ikao tsimpara. Kadwa mwando, hamba ngudjo nipara. Tsamba mi tula muhaile hamba ngudjo nipara. Tsimpara kadwa pvili hamba ngudjo nipara. Pvanu, owanashe hatru wendji wahao walo ma blessés, kwatsina wanadamu wawadeliao. Mais les femmes comoriennes, vous savez que je suis là. Je suis pas en Bretagne que je me cache. Je suis à Marseille, là où il y a le monde entier, là où il y a la communauté. Heni wandzo yadjisente vraiment calme et tranquille, je suis là. De m'appeler, de partager. Comme à chaque jour, mi kasiuha, mi ka ani, mi kavuma, même au boulot. Il y a beaucoup, beaucoup des appels qui viennent. Ya wazade wendji wa souffreo, wandzo ritso hadisi pour être un peu soulagé, de partager un peu les idées et des conseils. Ngamrongoze mdjomba hadja lole mwanamshe hatru. Hadja mhundru na wana waili. Wana waili hata wararu. Eka tsambe wararu ndo ukaya wo ngo mbani. Raha kadjazaya. Apvasa nde yalo na 8 mois. Ngudjo djaliya yazaye ze ntsu zinu, insha Allah. Ce qui est pire, c'est quoi ? Hadja hamlola, hamhundru na wana waili. Baada hamhundru na wana waili, habaki nde naye 5 mois. Il savait que sa femme est enceinte. Hadjuwa ke mwanamshe nge mdziro. Ye bwana ula hadisa mharibati na hila. Hanyongwendza hende zahe. Ho henda kadjaonesa ya ukaya we mdzadze ho wana hahe. We mdzadze ikao ngena mwana ho mbani wahahe. Sha hamnika twalaka direct hamfunguwa. E mwanamshe hamwambia, qu'est-ce que j'ai fait ? Hamwambia ukaya ntsina ushinda nregister ko wana ho ngwaona hila. C'est ça ce qu'il dit. Ah, we mdru walola wazaya ulona wana. Ngotabihu na wana ulona hila. C'est pour cela nimwambiao ni nyinyi. S'il vous plaît, heni mwanamshe ulona wana. Essayez de penser, de savoir, est-ce que ce mec-là, il va résister tant que j'ai des enfants ? Nanyi ngamdjuwa wana hanyu mwawazaya hunu manga wo zitsangu, c'est la vérité. Vos enfants qui sont ici en France, qui sont nés en France, sont comme des itsangu. Hayi kuziya pvo ni ukupeyao. Sont comme des itsangu, comme itsangu. O wana wona hila. Moi, j'aime un enfant. Mi hwandza mwana ulona hila. Parce que ça montre que mwana ngena isu, ngena nvu yahahe, ze nvu zahahe. Ikao, harantsi mwanamshe hende zahe. E mwanamshe nge mdziro. Ndrongo ndzima mwanamshe yayandzao. Hademande mahari yahahe. Baada hamwambia mwanamme amwere mahari. E mwanamme hamdjibu kalima mwambe uka eka husubutu bwe hanyo ha, hunivumbule mahari yaha, ngandjo huvumbua ukaye yahu, e mwana yahunike mapapier, e ya déclarer mwana tsi nde mbaba hahe yamzaya. Woyi nde mdrumshe yamlola. Hapvezi ha avouer tout ce qui est au fond d'elle, hambia ola mdrumme ikao ndo yamlola wa nyumeni. Ka pvanu e mbaba he mwana hangu woyi, hanrantsi hende zahe, hauka kadjahundra kartasi, tsizaye mwana woyi, hatowa mapesa, hanika mndru ha déclarer mwana, baanda ha déclarer mwana, tsihundru kartasi, kadjastahamili radjohundra solution tsena yahahe, sha hadjuwa hende zamba ngwandzo dalole mwana mshe ulo na papier, basi tsihundru. Pvahe bwana ola baanda ngi obligé, mdrumshe ikao mwalolana, mwandzanao, yahwambie tout ce qui est dans son cœur, yahwambie ze ndrongoo zontsi pia. Bahi harenge ila ngurumio, hamwambie mdrumshe hahe ukaya eka hubuwe hanyo haho, husubuti hwamba ngwandzo e mahari yahaho, ngandjo henda na hubalancer, nambe ukaya namwende mwafanye ADN, ba ye mbaba yani, ye mbaba, ye mwana ola yanika mdzadze hahe makartasi, ye mbaba yamdéclarer tsi nde mbaba hahe, e swafi. Subhanallah. Ye mahari yahahe kutsumnika. Baada ye mahari. Vous les hommes, ikao vous ne, ani, kamtsina hata ubinadamu. Ye mahari yaho wanashe hatru kamtsi yatowa. Honte à vous les pervers, à vous tous les hommes. Ikao kamtsi towa mahari. Vous êtes vraiment des hommes princesses. Et je le répète, namwone haya mtowe ze mahari. Namwone haya mtowe ze mahari. Vous êtes vraiment des hommes princesses. Mwanamme utsuandza towe mahari. Nyi kamwono haya. Nyi wanaume dje nyinyi? Haya namhetura musinga mwambiyo namtowe ze mahari ba ulisa. Ndje mlungu wanashe hatru mwarende sac de frappe. Kamtsi towa ze mahari zahao. Na udu wafanya chantage na menace. Wala tsi ndo ibasi. Tsi ndo ibasi. Halafu ngarimwambiaoni. Wanashe hatru, les femmes comoriennes, les femmes mahoraises, les femmes anjouanaises, les femmes mohéliennes, ce ne sont pas des esclaves pour nous. Ce sont des anges, ce sont des femmes. Ils ont mérité de tout le bonheur. Ye mdjomba wenge hunu Marseille. Ye mdjomba wenge hunu Marseille. Tsihupara unirenge. Wishiye izo nuhambiao. Hwamba ngodjo nirapeli, kudja nirapeli. Tsihupara tsena kudja renga. Tsirudi tsihupara troisième fois. Ngamfanyo message, et j'assume. Si t'es un homme, on va se voir dehors. Tu sais là où je travaille. Et je suis toujours harumwa ze place publique. Si je te croise, wanadamu pia ngwadjo hudjuwa. Na mkera dhinyi wanaume. Mdo towa ze mahari zaho wanashe hatru. Mletse batani yahanyu. Mdo ona haya ba nganyina wanashe hanyu. Nganyina wadzadze hanyu. Mtsife raha mdja towa ze mahari zaho wanashe hatru. Ngamkentsi djuma uwa menace. Na udo towa bwabwabwa. Ngapvo tsuna paro menace ya pas longtemps. Hambie mdrumshe hahe ya ukaya. Ye mahari, ye wana hangu ndwadjo towa mahari, n'importe quoi. Vous les femmes de maintenant, mtsido kubali mwalolwa ka mahari, be wanu wabala ndrabo. Wanu wabala ndrabo. Wanu wandru ikao wandzo wadorema, ha unafasi ya, na pvanu o udziro, ce sont des gens ikao watsu ma amoureux. Kwatsi ma sérieux. Sont venus juste d'avoir les papiers et de partir. Sont venus juste de trouver un endroit à dormir. Sont venus juste de vous niquer et vous baiser. Walale nanyi wende zao. Dja mdjomba na paro fanya message yaho ka TikTok. Hende halola mwanamshe hatru juste ya vengeance, bari mwanamshe haparo mdeya harumwa compte fantôme. Woyi mdjomba, ya paro kana compte fantôme. Yandjia harumwa live ya mwanamshe. Wanawashe waka harumwa live. Hatake mwanamshe ola. Na ila compte fantôme, mwanamshe ola ha menace compte fantôme ila. E bwana ola hende habale compte yahe ya kweli. Hadja hamdrague. Hamlola 2 mois. Hamtriye mbere. Halala naye. Hadi harenge ila mbere hende zahe. Hafungiwe mwanamshe. Tsizamba pvanu ya pas longtemps. Zibandi mlungu wanashe hatru mwanadamu, ce sont des esclaves. Mlabe katira mutsi aux côtés des femmes. Oui, parce que ma mère, c'est une femme. Je sais comment ma mère, elle a souffert. Mama hangu ha souffre waye she, honlela waye she, hatabiha, mbaba tula mnge daho, nge La Réunion. Mon père biologique, il est à La Réunion. Ce pervers, désolé, mluka de dia mbaba ha. Comment je peux pas ressentir le douleur des femmes ? Comment je peux pas ressentir à une femme qui se sent mal ? Alors que ma maman, elle a su depuis longtemps. Na inga mhambie bo cinéma. E mahari mwanamshe yatowa. Na nyi ngamwambieni bo madjingu ya wanaume ikao kamtsutowa ze mahari za wanashe hatru. Bientôt, je vais vous afficher. Wallahi na Mnyezi Mungu. S'il s'agit de ce mahari, mrentsi wanashe hatru mwende zanyu. Kamtsuwanike mahari yahawo. Na udjeuri pvo dju, na utabasamu pvo dju, à ce point, ye mdjomba ndo ambie mwanamshe ukaya, ngamdjo ufanya batani, ngamdjo enda na hufitiniye, yeka hudemande batara. Tu vas le fitiniya où ? Ngamdjo enda na hufitini eka hubwe hanyo haho hamba nunike mahari yaho, ngamdjo enda na be ukaye mwana uwo, uwo mbaba hahe ya mdéclare tsi nde mbaba ya mzaya. Ya Latwif. Ze bandru lo na roho ze, ani ze bandru mwanadamu lolo mwanamshe. Umprofite wo ziungo zahe. Ceux qui ne donnent leur cœur. Ngwariniko ziungo zahawo. Pvanu shiko tsonga mwanamshe yaka méchante, c'est à nous. Si nde tsongo mwanamshe yaka méchante. Si nde puso na shwatwa kama méchante. Kena uparo djo kiri mwanamshe uhandzo, ya change bure. Kena ukiri mwanamshe ile, sauf yeka hadja humlola, kadjaka amoureuse. Hukubali nda hurende cinéma. Na mwanamme yo shinda djoka we ngunandzo. On se marie par amour. On se marie pas par intérêt. Parce que vous les hommes, essayez de garder, est-ce que je l'aime ? Est-ce qu'elle m'aime ? Est-ce qu'on s'aime ? Ce moment-là, vous pouvez aller faire le mariage fantôme. Sha ngamtsugo enda mulola au hasard. Nyi wanaume mlo dans le réseau. Hau nyi wanaume wa Komori, mwatsutowa ze mahari za wanashe watru, la dette de nos sœurs, na mtowe mtsudjo hufa, ne ze dene izo, mletse wanashe watru tranquille, ba mwamete dans le embarras, wendji wahao ngamwasubisa una uvantara, yenda rongowe, yenda TikTok dwani hezi. Mimi quand je parle, haina dzina hanyu, ngamdjo ndjia ngamani mdjifikize, parce que je vais parler d'une manière, haina mwanamme mdzima djo nda tari mvumbwa pvanu, kana hundra mdrumshe ya mlole. Na nyi wanawashe mtsike malaba, mwende hata mdjoke mwanamme we kadja towa mahari. Mtsiwarenge wa mlola ni babu kwana udjo mnikeni mahari. Sha ngamdjo ona mapervers hama nda wanu. Kwadja towa ze mahari zahao. Wende tsena, wende wadungwa ndrwandrwa djina. Wakubali wende wa ani uhundru mdrumme yalola mdrumshe. Tunda, est-ce que mwanamme we yamba ngunandzo ? Halola, oui halola. Est-ce que hatowa mahari yahahe mdrumshe wahe wa mwando kadja towa ? Est-ce que yangalo wana yeka wangalia ? Utlawe. Sha nyi ngamfikiri ukaya dès que kadja towa mahari yapvo ngudjo hunika wewe. Hadjo tadi yatowe hula. Mes sœurs, protégez-vous, s'il vous plaît. Na mwangalie we iho tsofanywa chantage. Yadjunge yake bloqué. Na pvo nge enceinte de son mari. Il est enceinte. Ce pervers, il est parti. Il est parti définitif. Parce qu'il voulait pas donner la dot. Il voulait pas prendre les charges de ce bébé. Même si kutsumlola. Aïe, même si kudjoka umrantsi. Mais reste avec elle enceinte. Et puis protéger ce bébé, il t'appartient. Sha ngo mlontsi comme ça, udo mfanya chantage. Et mwanamshe, elle a droit de t'appeler, de te dire pourquoi tu fais comme ça. Tu m'as laissé, t'es parti comme ça. Pourquoi tu m'as quitté comme ça ? Qu'est-ce que je t'ai fait ? Elle a dit, tu iras me demander à mon mari. Yetsi mrende ndrongo hindri. Yetsi mfanya ndrongo hindri. Pourquoi yani abandonné comme ça ? Ze bandra ni rantsi helinu. Katsuni bulia ra hadisi, katsuni renga ra hadisi. Sha ngwambie mwanamshe ukaya en tout cas, yeka husubuti hu demande mahari yahaho, ngamdjo enda na hupvatsoke mwana haho wa mzaya uwo, ye mbaba ya mdéclare tsi nde mbaba mwinyi. Ya Latwif, vous pensez qu'il y a pas Thuram ? Il y a Thuram qui est vivant. Sauf si je pars, sauf si je meurs, mais dès que je suis là, mes sœurs seront en sécurité. Les femmes comoriennes, les femmes mahoraises, les femmes mohéliennes et les anjouanaises seront sécurisées parce que je suis là. Les hommes pervers des fantômes. Je suis pas Bretagne, je suis à Marseille. C'est lui qui peut me chercher ou c'est lui qui me cherchera. Wallahi, ngudjo ni Paris. Et en plus, c'est moi qui va déplacer de chercher les calboches. C'est pas eux parce que je sais que je les ai fait peur. Wanashe watru wanga walo pvanu walo harumwa taabu. Ze mali zahawo watsodjuwa uzidemande. Ha chantage. Watsodjuwa uzidemande. Hasababu wanadamu hama ndanyi. Que vous avez vraiment les cœurs vraiment qui saignent même pas. Qui, ani, watsu, ani, cœur zi saignent, oh, que de haine. Ya Rabbi. Djeli yo si wanaume wa Komori ridjuwe valeur ya mwanamshe Mngazidja, mwanamshe Mndzuwani, mwanamshe Mmaore. Na ridjuwe valeur ya mwanamshe. Ngamdjo baki ya, si t'es là, tu dis n'importe quoi, tu te maries pas. Ah, je peux ressentir ça. Ya uka mwanamshe karenda naye sha nde katsilola, c'est ça. Je peux sentir ça. Ya mwanamshe ukaya, yo urenda ndo sha nde katsilola, c'est ça. Comme si je vis à la jungle, je sais pas où je vois pas ce qui se passe dans les couples, je vois pas ce qui se passe, par exemple, chez ma maman, qui m'a élevé, qui m'a éduqué jusqu'à maintenant, je sais pas ce qui se passe, parce que je suis À la jungle, je sais ce qui se passe et je sais comment ça se passe. Et je sais qu'une femme, c'est des diamants, c'est de l'or, c'est des, ani, c'est des, vraiment, c'est de miel et des sucres. Mwanamshe yo udjo uchanger, sauf si il t'aime pas. Wakati mwakadja mdje mlolane. Sha eka wakati ulola mwanamshe ushinda udjo ukaya, c'est une femme ou c'est une shétanique. Mdru ushinda harambua. Parce que si j'étais comme vous, j'aurais me marié depuis longtemps comme vous. Mlola opvo tlasi mrantsi pvo djoni. Mlola opvo masihu mrantsi pvo tlasi. Djo katsi lola rangu ale koma mnikaza na hindri. Ko ngamdjo kaya, je suis un homme comme vous. Ngamdjo kaya, je suis un homme. En plus, un homme direct et sérieux, un homme public. Ndjadjo hésite. Eka tsikandza nike hama ndanyi. Mdolola, pvwatsina mahari mdo enda zanyu. Djo katsi lola plus de 100 femmes. Parce que ngamdjo kaya mi hwandziwa. Et je le répète, et il y en a beaucoup qui m'aiment, et je sais, sont amoureux, mais je peux pas faire comme vous pour aller me marier au hasard, de profiter une femme et de partir. Je suis pas comme vous. Les cœurs sont pas pareils. Quand on aime ou on se marie, marie avec la personne que tu as des sentiments. C'est ça. C'est ça. Vous pensez, nangali, tu rames que je suis là. Je suis pas mzungu. Je suis mkomori comme vous. Nyi mabogosi comment? Nyi namnadje? Mnikaza hindri? Nyi wanaume wa Komori, mpoze ni masuala. Isho mwanikaza hindri? Mnikaza hindri? Ah, ben oui, mais si ma beau gosse, je m'en fous d'être beau gosse. Mwanamme ndo udjo shinda ya pve mdrumshe wahe mba hindri. Mwanamme ndo udjo respecte mdrumshe wahahe. Mwanamme ndo udjo respecte wa mzaya. Mwanamme ndo udjo gâter mdrumshe. Ndo udjo fasiri ya mdrumshe. Oui, t'as pas marié, tu rames, oui, mais je connais et je sais. Isho mwanikaza hindri? T'es là, tu parles trop, t'as pas encore marié. Oui, parce que je suis pas un profiteur comme vous. Je peux pas me marier parce que je me marie comme ça. Je veux marier avec la personne que je ressens, qu'il y a des sentiments au profond. Et je le vois dans mes yeux. Et je le pense à chaque seconde. Et je le vois dans mon esprit. C'est ça le mariage. Aimer la personne que t'es amoureux, mais pas un mariage d'aller profiter de partir. Je suis pas comme ça. Et je suis pas comme vous. Parce que la plupart de vous, t'es là, tu te maries pas. Oui, je me marie pas. Oui, je veux me marier à la personne. Si l'accord est déjà fait. Et accord la hake djatula. Kazidjambwa avec la personne que j'aime. Mais je peux pas cacher mes ongles et je peux pas fermer mes yeux, aller me marier au hasard pour profiter d'une femme comme vous. Wanadamu wanga, wanaume wanga, mwenda mwalola wanawashe, mwahundra ze papier mwenda zanyu. Est-ce que c'est comme ça que je vais? Non, c'est pas comme ça que je vais. Wanaume wanga, mwenda mwalola, mwaratsi wana mwenda zanyu. Est-ce que c'est comme ça que je vais? C'est pas comme ça que je vais. Parce que mkahandza mapapier, mkahandza wanawashe wali waola kafu mwa profite. C'est pas comme ça que je marche, moi, Thuram. Vous pensez que mnikaza ndrongo hindri? Nyi wanaume wa Komori mlo hunu Farantsa, mnikaza ndrongo hindri? Ngamwandzo mdru anambiye, vous avez quoi? Ikao mnikaza, nganyina mabale ntsina pale. Parce que wendji wahanyu, wikatsi paza nyile, parce que nganyina nyirande za mabale. Eka ndepvo mdjodja uzipvua, ni kama motro ulona 10 ans. Tsi hatsi ze ndepvo. Mwanamme nde mwandza ndepvo, mwanamme nde mwandza écluse, mwanamme nde ulo responsable. Isho mwanikaza hindri? Rien. Arrêtez-vous de dire, marie-toi d'abord que tu nous donnes des conseils. N'importe quoi. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Au lieu de comprendre qu'une femme, mwanamshe wayi mdzadze. Eka ramba mdzadze, wanu ndo warizaya, wanu ndo wasouffreo. Donnez le mahari. Ahmed, Ahmed, ça veut dire quoi ça, ce que t'as écrit, ce mot-là? Tu voulais dire quoi? Tu voulais dire quoi? Parce qu'un homme qui vient là de parler des choses vraiment, qu'est-ce que qui peut d'inférent fera, cherchez à savoir, vous allez trouver que yao nde ma, ani wao ndo washamfu maubi. Hauka mwanamme udjodja pvanu ya safi, mwanamme hama nda yambe ulaba, kayo hufira yo, subhanallah. Subhanallah. Mais si c'est un vrai compte, t'as dit ces choses vraiment bizarres, montre-moi. Mais si ces choses-là, tu m'attaques ou tu dis n'importe quoi, c'est un vrai compte. Je vais arranger. Je vais arranger tes dents. Parce que les hommes, des princesses comme vous, mtsohandza mtweze mahari zaho wanawashe hatru. Ngamdjo ndo dja mdo djiplaigne. Sha ngamdjo ndo mkorrijeni mo ndziani. Ngamdjo ndo kana na compte fantôme. Hauka nganyi wendji harumwa 100% wanaume wa Komori. 80% kamtsutowa ze mahari zaho wanawashe hatru. J'ai pas compris. J'ai pas compris, je vois quoi ? N'importe quoi, je vis quoi ? Il a dit quoi ? Est-ce que son phrase, il a dit quoi ? Dis pas n'importe quoi, je vais te bloquer. Hidaya, je vais te bloquer, si c'est un compte vrai. Je vis quoi son commentaire ? Je t'ai invité. Ngarudi ule djeze tsena. Nyi wanaume mtsotowa ze mali zaho wanashe hatru. Hontu avu na mdona haya ba nganyina wanashe hanyu. Nganyina wadzadze hanyu. Na mtowe. Même s'il a pas parlé de moi, écoute-moi. Ye commentaire yahe tsono hamba, ye uhufila. C'est le commentaire qu'il a écrit. C'est le commentaire qu'il a écrit que je lis. Il a dit, yo hufila. J'ai pas vu beaucoup de mots qu'il a dit. Oui, je lui ai dit. Dis d'arrêter quoi ? Quelle bêtise. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Les hommes pervers. Na mtowe ze mali zo wanashe hatru. Na mletse dakani ya hanyu. Mdodjo kwa wanashe hatru. Wanu wanawashe dju wadzadze hatru warizaya. Wanu wanawashe dju wanashe hatru rilo nao. Mdru yo lola na pvame mdrumshe kutsumpama, laissez-la tranquille. Arrête de la menacer et de la torturer moralement. Ya udofanya menace comme quoi, eka hada ye mahari yahahe, ngodjenda wamfitini, ukaya ye mwana ula yamdéclare, ula tsi nde mbaba yamzaya. Est-ce que wo tsi upeu ? Est-ce que wo binadamu ? Wo binadamu ? Wo tsi ubinadamu. En tout cas, désolé, désolé Ahmed, je sais pas, parce que message, t'as pas bien formulé la phrase. Le phrase que je vis, je vis une phrase que vraiment yo hufira, c'est ça. Ça, c'est une phrase vraiment bizarre. Ça, c'est un mot parce qu'une phrase, ça commence par le sujet, tout ça, verbe et complément, tout ça. Je vis ce petit mot-là. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, nambiye le djindru ni linu, le daba la mwanamme, litsona hata roho, ukaya na zo wana menace, na zo wana menace baro tunda, ye nationalité yamba ngeniyo, iyo nationalité fantôme ya hula za kartasi. Iyo nationalité fantôme ya hula za kartasi. Iyo nationalité fantôme. Hauka wendji walo hunu mlo hunu Farantsa, mmetru wanashe hatru harumwa problème. Ze nationalité zahanyu zinu mhulu. Ze ndziya piya ngizo za hula nationalité na makartasi. Wendji wahanyu mlawa Komori mdja nyumeni nganyina makartasi mzalwa hunu manga. Nyi wana Macron. Nyi wana Macron. Ngamdjenda na hufitini ke mwana wa mzaya mba ya hudéclarer mwana tsi nde mdrumme waho, n'importe quoi. Un homme vraiment bizarre comme toi. Si je te trouve dehors à Marseille, kudja twe mahari yahe mwanamshe hatru, tu vas regretter de toute ta vie. Yeka Ahmed ola namrongoza pvanu ha bloquewa, mdru atsi mbloqué. Na buliwa, bon, parce que vraiment, ye phrase heli, ani ye mot heli yandzi handja ili warangu madoni kafanya phrase yo, je sais pas. Ika ha bloquewa, zedi fanya namna utunde yapvo, ka bloquewa, umdébloqué. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, nyi wanaume madjulungwe, des hommes princesses, ikao mdjihantsi, na upeu na roho mbi, ya usubiso wanashe hatru, ya warenda na heze mali zahao, heze haki zahao, wakati ka nge puso wanawashe wendji, ngwadjo harumwa izo ngwadai yo mahari yahao. C'est pas pour rien ka wadja pvanu wadai, ngwadai yo baada ngamwarongozao nayi, ngwademando kamtsuwanika, na mtowe ze mahari, sha ngamdo mwakaze ndola djumwa ndola, hulola na pvala kudja twe mahari ya mwanamshe wa mwando. Hontu apvo nyi kamono haya, nyi kamono hata haya. Vous avez quoi de spécial ? Nyi wanawashe na mdjiakili mretso ulaba na ujinga. Mdo tundu wandru waume ikao ndo mwarenga wa mlolaoni. Merci Alawi. Na mdo tundu wanaume ikao ndo mwarengao. Na mdo tundu wandru waume ikao ndo wa mlolaoni. Mlatsi dji mwanamme harenge mwanamme ola mwanamme yarantsi wana yatso wangalia. Oko nyi wanashe hatru wendji ngamlolaoni wanaume ikao warantsi wandru washe hao na wana kwatsu wangalia. Ngodjo accepter mwanamshe yarantsi. Mwanamshe yarantsi famille yahahe. Mwanamshe yarantsi wana hahe. Ayi mwanamme yarantso wana hahe. Yafunguwe mdrumshe hahe. Ngudjo yahulole. Kutsumtunda. Est-ce que mwanamme wo yo utundo wana hahe yawazaya? Sha ngodjo humrenge uhantsi kabala yeye ngudjo handza, ngudjo handziza, ngudjo huprotéger. Uhantsi ya ukaya ngomrongo yahulole. Wanawashe wanga mwadjitromper. Wanawashe wanga mwadjitria ma problème. Ika wanaume mko warenga wa mlunani, nde wanaume ma pervers washamfu wako ka TikTok. Nde wanaume washamfu wako ka TikTok. Nde wanaume washamfu wako kwa mazerezo. Nde wanaume walola wana, wavurizo wana, watsotundo wana, wandru wanaume mwarengao, mwarende wandru waume. Wadja wa mlolani. Mwanamshe ngawe dans ton coin. Hutrouve mwanamme yadja hamba nguhandzo umlole. Hamba nguhandzo, mtunde. Est-ce que huparo lola, wetsi paro lola? Ngawe na wana, wi ngami na wana. O wana wawo watunda. Ashemika watunda. Yapvo trawa ba we maudi yo hulola mzaya, kana ngalo wana ho pvaho. Kana ngalo wana ho pvaho. Sha leo utsone ya ukaya mwanamme udjo dja hwambie ukaya, ewa hangu ntsumtsaha. Hau ntsu angalo wana pvaho humrenge, hahulola ba katsitundo wana. Pvala ngwandzo urenge pia, ngudjo dja izo yafanya ule yahufanyiye zo. Kamkaradhi bwana shangu mwado tundu wanaume wa mlola ono ndo hukana baraka. Kamkaradhi bwana shangu mwado tundu wandru waume ikao ndo wa mlola oni. Mtsidje mrenge ma pervers ya wanaume wandzo wado tseya, wado rema basi. Hauka wendji, ngwadjao walola hauka kwatsutowa mahari, ye hasara ngiyo daho. Ngudjo hutriye mbere, hadja hareme 2 mois, 3 mois. Haono ka nge sasanya, hau ketsu sasanya. Hau ngolilo, hau kutsulila. Hanyo ngwendza yende zahe. Hauka pvanu madjindru yaho wendji. Madjindru yaho wendji. Merci beaucoup Nabahani. Yaho wendji. Wo udja watundu. Enge sasanyao. Ye we ngulilo. Ye udjiva. Ngwandzao mdo crier za ndrabo. Wadja pvala walauza wende zao. C'est ça. Sha un petit conseil ndjo communiquer. Hayina mwanamshe ikao yalo harumwa piège. Yaduba harumwa piège. Yasa yalolwa ni mdrume pervers. Na mdolila, mwarunga mafu, eka nganyi harumwa Burundi, ngamrema mwamenyeza cerveau, hauka wanaume wa Komori ngwandzao wandru wadjo do shemeza nko, wadjo do shemeza, na udo wamfu wana mabi na zililo za ndrabo. Na pvo kwatsushinda wafanya hata mba ndrongo. Iyo 1 minute na 2 minutes hau seconde, wahisa, sha tsofanya mapvala hudjibiwa. Mwarande fou. Hauka izo ndizo wandza, ungwandza mdo djibiwa na udo lila, lila, baike kutsu ressentir hindru. Lila, baike katsushinda fanya dakika zindji, baike ngena seconde. Mwirande fou, hauka izo ndizo randzao. Sha ngaliya mdru ika ngudjo dja utre nkudi za bure, yafanye 1 seconde au 1 minute. Na pvala yeye hahisa wewe raha. Iyo farudhi ngodjo tukiwa. Sha fanya hama pvala hudjibiwa, udo lila, no mrunga mafu na mabi. Izo ndizo wandzao, des pervers comme ça, des profiteurs comme ça. Parce que wandzao wadjuwa do tsundja wenda zao. Mes sœurs, s'il vous plaît. Namke wanadamu ma sage. Namke wanadamu ma reconnaissante ya udo djuwa isho mtsahao. Mtsido djivuriza au hasard. Nous les hommes comoriens, ce que nous voulons de vous profiter, la plupart de nous. On est venu pour vous profiter et vous baiser. Mtsi tomber dans les pièges. Oui, la daronne, ça va. Mtsi tomber harumwa ze pièges za wanaume ma pervers. Ngapvo mwanamme ikao ngena ipvandre ya shirumiao, yende hakaza le foto lahahe, carte d'identité ya Shifarantsa, hende halola mwanamshe, sujet yahe yo ngamdjo idja. Ngamdjo paro djo idja bientôt. Hende halola mwanamshe. Hasi yapvo mwanahe ya mzaya. Ndeni mwanamshe ola. Harenge she ipvandre sha ndrabo shila. Hadéclaré mwana. Ipvandre carte d'identité ya Shifarantsa. Ya falsifié, yakaza ne le foto lahahe. Hende hazingamanye mwanamshe u. Mwanamshe ngari matabu na mashaka. Oli ya hamba ntsina. Sha kuda bale carte d'identité ya ndrabo. Yende ngamdjo dja harumwa sujet. On laisse ça à côté. Mwanashe hangu, s'il vous plaît, désolé. Ika itso katsa ba ndrongo ikao zimtabishani. Sha, s'il vous plaît. Mtsido djivuriza comme ça. Faites des calculs, faites des recherches. Cherchez à savoir comment ont fonctionné les hommes comoriens. Parce que si wanaume wa Komori, la plupart de nous, Au lieu de voir ou de comprendre que c'est une femme comorienne, elle a mérité tout le respect. Vous méritez tout le respect. Parce que les hommes qui sachent même pas que quand on dit une femme, c'est vous qui apportez le bébé. Le 9 mois de souffrance. On peut avoir des cœurs, on peut avoir des sentiments. Izo zontsi pia kartsuzo paswe kartsina roho za kibinadamu na mahaba na nyandzo. Namdoritrunda, namritrunde. Si demain je veux de te demander mariage, trundez-moi, trundez-moi. Bon, tu l'as choisi Farantsa. Oui, choisi Farantsa, c'est Comores. Trundez-moi. Nitrunde, ye Turamu yedje. Ye Marseille yali yo ufanya hindri. Ye Turamu haparolola. Ye ngena wana. Yo angalo wana. Bahi ka utrundu kaya Turamu ngena wana. Ye wana eka wangaliya utsirenge ba we tsi mdrumme. Turamu ngena wana. Eka ndo trundu wana utsirenge ba we mi tsi mdrumme. Ngamkaradho nda hukana baraka, mes sœurs. Parce que nyi nde mtsongo djika mwa ze problèmes zinu. T'es dans ton coin, ngo kubali djo ulolwa ni djindru tso ulidjuwa lilandaho. Kamtsuritrunda. Namritrunde rangu, ndrongo yo nyangu, trundez-moi. C'est très facile. Trundez-moi. Ishe Shifarantsa, oui, Shifarantsa, Shikomori. Trundez-moi. C'est très facile. Nitrunde. Yewe yedje, ye udjibaliadje, ye comportement yedje. Ndrongo yo nyangu. Arrêtez d'aller au hasard. Pvanu ntsodjo djuwa nikiwa au hasard hama ndanyi. Mnyezi Mungu naripvonese shari. Mimi nakantsi pvanu. Ntsodjo djuwa nifanye hama ndanyi. Ntsodjo djuwa nilole, 2 mois, 3 mois, nirentsi. Pourquoi ? Tsirende. Mi tsireu. Je suis pas handicapé. Hein ? Je suis un homme capable, un homme de parole. Ngo Djusuf, femme Djusuf. Je suis un homme capable, un homme de parole, un homme sentimental, un homme sage. J'ai toutes les qualités. Bo Tura hudjo baki apvo, oui. Hauka ntsuhandza nifanye hama ndanyi. Nambe ngamlolo nirentsi ntsu ya pvili. Je veux quand je me marie, que ça va faire 5 à 6 ans, 7 ans. Et je sais quand je me marie, je sais que même la fille, j'ai les méthodes pour ramener ma femme à chaque jour d'avoir 2 sentiments, 2 sentiments, 2 sentiments de plus. Izo nde za mérite. Mdru yado djitwaliza. Comment je veux faire c'est que ma femme à chaque jour soit contente. Je sais et je sais. T'es là, t'as pas encore marié. Oui, parce que je suis pas un profiteur comme vous, les kaliboshi. Vous aimez. Mdru la sibiri hapvono. Iyo nde namna yasi wanaume wa Komori. Si ula mdru na nde sibiri hapvone, c'est-à-dire, lole mwanamshe ola baike kutsumwandzo, sha subira hundre za kartasi wende za. C'est pas comme ça. Oui, Aïcha, Aïcha, c'est pas comme ça que je peux faire, moi, Thuram. Tsina udjo ufanya hama ndanyi mwapvuho midjini hanyu, mwapvuho masankardeni ho, mwadjivuriza Farantsa, mtsongo u, handza mwendzeni pveze nse vacances, je veux me marier, de trouver des papiers et de rentrer, et d'aller faire le buzz aux Comores. Namlele wandru washe hama haba mrentsi ze profit. Namlele wanashe hatru hama haba mrentsi ze profit. Mwanama Azam, il faut marier avec amour. Faut pas marier avec intérêt et des profits. Les kaliboshi fantômes, des hommes princesses. Nyi kamwono haya, namtweze mahari. Ngamrudi tsina nuhambe bo pervers. Daye mna hanyo haho no wana menace waha. Hauka ka hu continuer ze menace zaha. Ngamdjo subuti nuhafishi. Owa Komori wontsi pia. Wahurambu ukaya, wendo walole mwanamshe, watsumnike mahari, wamfanyia chantage ukaya, ike mwanamshe hadaye mahari yahahe, ngodjo mfitinia ukaya, ye mwana yamzaya ya déclarer mwana tsi nde mbaba yahe yamzaya, sha mbaba ulo na kartasi. Eka husubuti, huzamba, hau humfanya chantage, wallahi ngamdjo hafishi na Mungu amhuniko, 1 mois, 2 mois, umredjeze mahari yahahe. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Rike wanadamu wa ukwezezana. Rike wanadamu wa uhimiliana ha ndjema. Rirentsi ze roho mbi no upeu. Bo wanashe hatru, ce ne sont pas des sacs de frappe. Nos sœurs, ce sont des femmes vraiment sages. Même si mwanamshe, ndjamba ogwa, ndjamba kwatsina ze erreur. Ngwaona ze erreur zaha. Ngwaona ze erreur zaha. Sha ngamdjuka mwanamshe sana mwanamme. Mwanamme hayina usubirifu. Wala mwanamme utso ushinda yaeleze mdrumshe wahe maelezo zaidi. Eka ipasa sentiment na mahadisi mema. Hata yaramene mdrumshe yamwandza. Uwo mdrumme princesse. Pourquoi mwanamme yatsudjo shinda ka capable ya ushinda? Kutsushinda mwangalia. Hundra mahadisi mema umwambie. Créer, wana hale na hadisi. Umweleze hata yaelewe. Mtsese, mbahare, mzinise, ani, mtapote. Ha, mcaresse, mfanye wana message. Wana message. Laissez-la des textos. Il y a beaucoup de choses que tu peux rendre à ta femme vraiment folle, amoureuse de toi. Sha izo renda ukaya, on est des incapables. Ngarondo mwa hazini ridja rilemewa. Hani mdru afila ne telefoni. Wala wa hazini walemewa. Mais t'as resté avec ton téléphone. T'as resté avec ton téléphone. Au lieu de, ani, utsengele mdrumshe haho. Umtsondze mbapvi, umkomeye mbapvi, umfanye ndro yadjibiwa, umkomeye, ani, wana ndrongo tsa wala, ngodjo nda uketsi harimwa telefoni, hata madakika ikao udjo kana besoin ya ufanya, wende wafanye ye 30 secondes, udjuhe, kadjadjibiwa, maudo ndi ambe katsuhutsaha, dje mdru latsaze kasete mwambe mdrumshe hangu anitra. N'importe quoi. N'importe quoi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ridodjuwa ya ukaya. Ridodjuwa ukaya mdrumshe ye dalao, mdrumshe ye médicament, mdrumshe ye ndjizi, mdrumshe ye sukari, quand tu prends soin bien d'elle. C'est impossible une femme de changer comme ça. Une femme qui a accepté que tu maries avec. Soyez, ani, fanya uke capable ya ushinda, ufanye namna te mdrumshe haho ndo ndjeza mahaba na nyandzo. Wakana shatru wendji walo ma célibataires. Beaucoup de femmes, 99% sont célibataires. Est-ce que c'est à cause de eux ? C'est à cause de nous. On est des incapables d'assumer ou de parler. Fais tout de ne pas laisser ta femme de te dominer. Et les paroles. Mdru kadorantsi mdrumshe hudomine mahadisi. Fanya hayina za ufanya udomine mdrumshe haho mahadisi. Udo hundra ndrongo za umfanyia ili umrande heureuse. Comme mdrumshe adjoka huabandonner au yahurantsi. Vous les hommes princesses, donnez le mahari à nos sœurs. Namnike wanashe watru mahari yahao. Ngamridi tsena nimwambieni. Ye utsudjo towa ze mahari zahahe. Ze ntsu zidjao, ngaridjo ndo mwafisheni. Hauka kamna ushinda mrifanye hata madzi, ni face à face, ni à loin, ni dans le live, ni face à face. Parce que mdjande ya ukaya, mrende ha wedzi wa mahari. Ne ze chantage za kula bana mafitsi, za udo hamba ukaya, yeka huda ye mahari yahaho, ngamdjo enda na hufitine ba ze kartasi ikao ndo ulo nizo, ye ya déclarer mwana tsi wahaho, tsuna ka vraiment wahula tsa sindano. Ne biswara. Un homme calme aussi pervers comme toi, des feignants que vous arrivez même pas à faire, même à, je sais pas combien de minutes au lit, sha mna seconde na mna dakika. Tsi bure pvo mremewao. Mnyezi Mungu naridjaanlie heri na baraka, yarinike mwiso mwema, yanike wanashe hatru hikima na taufiki, mdodjuwa ndo waume wa mlolaoni, utsitsoka ntsi bahari ngawo harumwa taabu ngo souffre, utsokubali mdru yatsodja hulole comme ça na ukutsumdjuwa, na mritunde comment on marche ou comment on vit. Parce que ndo andza mritunde ngamdjo udjuwa ze vrai visage rilo nizo. Hauka wanadamu wendji walo na des visages vraiment cachés. Ngamdjo ona ze sura zaho hama wanadamu, sha ze roho zaho ngizo des cœurs vraiment bizarres. Udjo fanya combien de temps ? Lol, ngamdjo timiza wakati ndjo kaukana envie. Désolé. Ngamdjo timiza wakati kaundjo amba ngamuhiso. Butira ngo wi ngamzambo tsena. Mtsini poser des questions parce que mi tsido fanya ngwa mandizo. Je le fais pas, je suis pas encore marié, je fais rien, je fais rien. Mi tsido fanya ngwa mandizo, baada ndjalola. Je vais faire quand je suis marié. Eka tsilola nde ndjo fanya. Halafu ngam amini ya ukaya, ngamdjo shinda nifanye, ngamdjo shinda nifanye 1 heure de temps, 2 heures de temps, 3 heures de temps. Haukaya ngapvo mkomeyo ngamdjo komeya ndro, ngapvo mtsondzo ngamdjo tsondza ndro, ngapvo umkaresa ngamdjo karesa ndro, ngapvo résistance, ngapvo, il y a beaucoup de méthodes que tu peux faire même 1 heure de temps, 2 heures de temps. Watsina kauhisa mdjazo wandru washe hanyu, oh, nkudi za bure. Moi, je sais et je sais et je sais. Mais le problème, tu rames. Oui, mi ntsuzifanya uka ndjalola. Raha ntsuzifanya. Mais je me connais. J'ai une méthode que je vais terminer le moment que je serai en vie et j'aurai envie. Ngamdjo kana, ngamdjo hisa wakati ndjo kahandza. Butira wi tsizamba. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie heri na baraka, ho handza hi Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yanike wanashe hatru hikima na taufiki. Daza eshele mama peteta. Mnyezi Mungu yarinike taufiki, na roho kwa wanashe hatru mdo tunda wanaume ikao ndo mwarengao, mtsudenda au hasard, ba ngamtsongorenga wanaume wadjo wamrenda nimbi, wamtsimbia nimbi, ze mahari kwatsutowa, Mnyezi Mungu naridjaanlie heri na baraka, hata mpaka ndayapvo. Boum, longue vie à vous. Ngamrudi tsena nuhambe bo pervers, ngamhuniko un mois, deux mois, uredjeze mahari yahe mwanamshe hatru. Halafu ziya wana menace wahaho, beka huoze humenace tsena, ngamdjo hafishe, nidi tsena nuhuparisa ndziani Marseille, ngamdjo rudi nihufilme, hauka kuna shida nifanya tamadzi, na mrespecte wanashe hatru, mnike wanashe hatru mahari yahawo, mtsidjo hufa, mdja mdo uzisiwayo, hata mpaka de yapvo. Boum, longue vie à vous. Ngamwandzo na sababu ya Mnyezi Mungu. Je suis tellement désolé, mes sœurs, si je parle mal ou je dis n'importe quoi à propos à tout ce que je dis. Tout ça, c'est pour vous, de vous protéger et de nidai ze haki zahanyu, mais respectez-vous. Ngapvo mna video ya sala wa nyumeni, ya mwanamshe ikao mtru mtiti, il a 17 ans, ikao hababaisiwa ni daba la Je viens, na mkiradhi wanashe wangu mlo Komori, nous les Je viens, ngapvo ma Je viens wadja wao ngwaona récépissé, wo udja upashia. Ngapvo ma Je viens wadja Komori, wao ngwaona wana séjour wa un an. Ngapvo ma Je viens wadja Komori, walona séjour de 10 ans. Ngapvo ma Je viens wadja Komori, hey, va là-bas, arrête d'appeler. Wao pia waheya. Wanashe wangu mtsikubali mdja mdo rundwa cinéma. Hauka wendji wadjao iho bala ze sacoche. Na hunu kamna wana watru sacoche. Ngamdjo nadjo wabale bouteille. Wana bouteille cristalline. Na pvanu hunu ngwatsugona madji ya robinet. Zila pia ula uvantara wandzo mprofiteni. Na mkiradhi bo wanashe hangu. Mlo Komori. Mtsikubali mdja muhadalwa. Des hommes, des Je viens bizarres. Des Je viens fantômes. Wadjao iho bazi hawo wadje wamrengeni, wamtshamfueni, wamkentseni, wamfanyeni zo kadjo kahandza, wampublieni, wademande na vidéo. Il y a une fille de 17 ans. Ikao, je peux pas vraiment, ni benu, benu ukaya. C'est une fille vraiment innocente. Elle a 17 ans, elle est mineure. Elle se fait déjà, hafanya vidéo, habwe mna Burundi wahahe, habwe wana mabele wahahe, hasiya waka udo mkomea na ucharaza, hasiya wabesha mwanamme, mwanamme hampublie, subhanallah, na mkiradhi bo wanashe hatru. Mdo vumbua wanaume mwawanika confiance wampatsa na aibu. Wado corriger wakaka ngamdja vumbua, yapvo ngamdjo towa ma problème. Emna mwanamshe woyi, woyi ngena 17 ans, ngena 17 ans nge Komori, hasiya pvo hababaisiwa ni pervers dada, lilo hunu Farantsa, uwo déjà nge mtru mtiti, sha nga mtru mtiti ulo na nkili, ikaubidi utwawe, ikaubidi uelewe, emna video wahe ngi unge ihongu zunguliyo, emna bibi pvo yambua, bwe mna kabwabwa, subhanallah, ya bwe mna kabwabwa tsongo monesa, na umkomea na umcharaza, yafanye plaisir mwanamme kaudi ya mwandza mwanamme hampublie, wanashe hangu, na mdjia kilonda hukana baraka. Na mkiradhi mtsido kubali zo djo mwambiani, ne fais pas de vidéos, s'il vous plaît. Ne fais pas de vidéos. Essayez de m'écouter. Na mnishiliye. Na mratsi wafanya ze video za utshafu. Na mwisho ndo ukana baraka, ntsina udjuwa harumwa mna motro woyi, na djwandza woyi geni motro mtiti. Yapvo ntsina undjia na be, yo ulisa yo djao no. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Mes sœurs. Haswa ndanyi mlo Komori. Si wanaume rilo Farantsa, si wandza djeri dorema, ro djaro ngeze numéro ro partage, ro nikana hunu. Yo udjo sava kasa dja dorema. Yo nde comportement rilo nayo hunu. Na mréveiller ze akili zahanyu. Be je viens yadja iho, iho yarema, wo katsudja ili nguhandzo. Wo ngudjo yareme. Yo djeza yanike tura mo numéro. Wo ngudjo yareme. Yase yapvo yanike mradjina numéro. Wo upasizana, wo dja iho wadja do mrani pasi. Kamdji ankili ni wanashe mlo Komori mdjoka ngapvo crise. Yeka hadja izo zindru adjina kaho nde face à face humbuliale bibi. Sha mtsifanye video. Erogo inu nyango. Na mziye ze video. Yeka hende hata gofanyo kuna ushinda uziye. Baya ze suraya. Baya ze suraya. Kuna ushinda uziye ka kupve hale bibi. Ke ila kaitsina ya motro. Désolé. Kaitsina ya mdru mdru hazi. Désolé. Yo urisa, sha yo udjiba. Yo urisa, sha yo udjiba. Haukaya sisi ngari ndao mbiyo hiyo. Ngari yandzao. Ngari towa 10 000 euros na 20 000 euros hasibabu ndizo. Ili wandru wadja fonde famille. Ili mdru ado towe mna madjibala. Sha na ike ya 17 ans. Ike ya 50 ans. Le ye hanya yo ndzima. Ye miyomo yo udzima. Ye forme yo ndzima. Yo dja bangoni yo urisa. Sha zibaki za ukaya il faut rile kana ushinda rituruku kakarili. Kamkara dhondo hukana baraka. Mwandji ankili. Bwana sha hangu. Mwarantsi hodji filme. Kapvatsi zidjisa udjisa udai. Kapvatsi hata zihoba zidjisa. Na mzipvahe mlala. Mdru narenge yapvahe mlala. Ha? Waruju, yakentsi ya itire fotorone. Mdru ngudjo rambiyo. Yatsahe ndzi, yatsidjole mwani swafuro. Na mwipvahe milala na msindana. N'importe quoi. Lui, djisao, da, kapvatsi hata zidjisao. Tsidje mdru na mbwezi tswa. S'il vous plaît. Mwanashe hangu. Namkera dhanda ukana baraka. Mes sœurs, avant que je coupe le live, ngamumsuppliyeni. Eka itsuenda hata mwende hata kamtsukiri mwanelewa izo nimwambiyaoni. Neze conseil nimnikaoni. Namkiradhi. Mwende hata wanyi, mdjiankili. Eka ngamfanyao mtsipvenuwe ze sura ya. Ba kapvatsi udjo urambwa ukaya inde ya fulani. Hauka zindji zo ufanihana. Ngapvo yenene, ngapvo yentsala, ngapvo lone maravu, ngapvo izalembeza, izo piya ziheya. Namkera dhanda ukana baraka. Mtsidopvenuwa ze sura ya. Mtsipvenuwe ze sura ya. Yo utsudjoka unelewa, na ferme ze sura ya. Yo utsudjoka wisha izo nahamba, na mdayi ze sura ya. Pvo utsudjoshinda waziya kakudjifilme, utsifilme ze sura ya. Indrongo inu nyangu. Indrongo inu nyangu. Ngwandzo bwana we yahwere 50 euros. Ngwandzo bwana we yahwere 20 euros. Yeka kudja mbesha kana uhere. Mwambe ukaya ntsina ufilme ze sura ya baada kutsukiri wazi. Sha ngala mna petite fille, une belle fille, âge de 17 ans. Elle a ouvert son truc. Hein ? Non, tu vas m'arrêter parce que je vais pas faire du mal à la petite innocente. Désolé. Désolé. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema. Wanashe wangu mdjiankili nda ukana baraka. Ba mwono ka ngasina 4 mois, 5 mois. Ndo wadzadze wa 50 ans, 60 ans. Wadu watsongo dja pvanu watsongo uzaniha. Wadu wazaka, Thuram, arrête-toi. Tampaka dabo, boum. Ye bwana wenga rohambia uya ukaya. Nike mwana mshe hatru mahari. Ah, c'est déjà signalé. TikTok mahodari. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Le live prendra fin dans 5 minutes. C'est déjà signalé, il y a une page qui affiche là. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ngamtowe numéro. Apvo nyi mlo Facebook, anyi mlo TikTok, désolé. Je profite. Non, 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 j'ai pas de temps. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, narinike mwiso mwema, rambie mdjomba woyi. Ya uka rantsi mwana mshe hatru tranquille. Rantsi mwana mshe hatru tranquille, bo pervers la shonga. E mwana mshe nge mziro. Enda wa occuper mwana, husa humfungua, sha rantsi ze menaces zahaho ba ra demande mariage. Nyi wanaume madzadze, les hommes princesses, na mtweze mali zaho wanashe hatru. Daulisa. Mketsi mli wa menace na chantage, bari kamdjatowe mahari. Woni wo demande mahari yahaho hamdjeda na huvumbwe ke mwana wa mdéclare mbaba he tsi ndwe, tsi wo ya mdéclare tsi nde mbaba ha. Ça c'est quoi ça, un homme fantôme comme toi, un homme bizarre comme toi ? Ndje mrongo wanashe hatru mwarende sac de frappe na ma esclave ngwa mwarende zo mwandza uka mtsitwaze mali zaha. Ngodjo yatowa dans 2 mois kaudja yatowa. Wallahi na Mnyezi Mungu ngamdjo hafishi. Wallahi rahunu. No huona, ngamdjo hafishi, no huona ndzani ngamdjo hufilme. Hata mpaka dabo, boum. Longue vie à vous, Inch'Allah. N'importe quoi.